cara Vespa. Kéngkén to? Né, tukang kendang macam-macam kayaknya. Eh, dija nyi ngatur ayah? Dija? Dija niki, sayang? Oh, di Yang Api, Banjar Yang Api, Désa Tembuku, Banjar Belumbang. Dija ngaturang ayah? Dija niki, sayang? Ah, sayang, dija niki? Yang Api. Napi madué? Eh, lélé, nénék, no. Apa ngelah Bangli, ngelah Kecamatan Tembuku. Oh. Désané apa? Léleng. Macam-macam kayak dija nyi ngatur ayah melah, nak nyi pedampian, nak. Betawang ngatur ayah. Atur ayah di pura, nyi orang di Indomaret. Betawang. Beli kapan jika lima beli klepon ke Bongkaso? Artinya? Ya, namanya di pergi penontonnya luar biasa dengan tepuk tangan semeton titiang sareng sami mriki. Dini kita ngaturang ayah. Dumugi tamu Ida Ratu Pura Yang Api, Pura Dalem, mangda mugi Ida sehat, murah rezeki tamu dini. Asal ya, di asto nanti nyi ajak cang ngatur ayah uyak tamu, jani sing kéngkén. Tumbén jani ngigel kal ujan loh. Penonton tis pada jan. Ngidot tis. Sok bangké gelem, pilek bangké besok. Sing ada kéto, tawang awak-awak kayak nyi. Né acara apa né? Acara Tapak Siti, Ida Sesuunan Pura Dalem, adanya acara masunat katanya. Ada. Hei, ayo, ayo, lanjut. Ayo. Né aji né, buang aja né. Kenapa nak video, nak besar banyak video ni? Ah, dasar laki-laki playboy. Niki jero mangku patah masih gatel. Sudah dinyatu nih. Pas. Napi, Kles? Napi, Pak Pecalang? Ampun tegul, wau muncul. Pada sama gaber, Kles, mbok, betul, betul. Napi ja, Kles, orang Pak, ha? Eh, mula Bapak Pecalang buang aja, eh. Dia rabin Paknya bungutnya pada sandal, kan? Segera tiang adu jero mangku. Nyah, ada jero mangku nonton di depan tawangi. Ya, kerauhan jero mangku, cak, kablek-kablek ketawa terus. Semacam gini. Sing kéngkén, aku nak ngatur ayah. Tuh, nak kalah calon narang, atau cingak nih. Nak mau kocok, ada dajané. Tuh dagang pop ice ada. Dagang jam. Apa ben tuh? Dia dagang sosis, ah. Adi maman itu ni ke dini. Layah basang, Cak. Nah, beta tuh mana nunas picot tuh, Rambang. Tepuk tangan ya, majeng ring penabuh luar biasa. Apalagi tukang ugal kan nih. Paling beda. Nyewa lagi penabuh. Saya cara gumi nyi nyewa, bilang cang ngigel nyewa nyi gumi nyi. Ya gumi nyi sih, tapi nyewa penabuh. Iya, sing cang nak gumi sugih nyi macam-macam nggih nyi. Tawang kan gumi sugih penabuh nyi sing ngelah. Nah, begitu cara nyi kan. Engken. Oh, ngatur ayah tadi sik nyi kalang Calonarangnya. Engken. Tersangka. Tersangka tuh engken. Tuh diwantil itu. Engken tuh. Tuduhan. Nyi masa cang ngatur ngayah itu tadi tersangka, tongos sama payas. Tahu nyi kuning itu tongos sama payas karpetnya. Engken. Tebongkang. Udah nyi macam-macam, ija nyi ngatur ayah di Hyang Api kan gumi sugih tawang nyi. Paling sama Hyang Api, orang cang ngatur ayah pura Hyang Api, kapak cang ngatur lalang sama lain punya. Udah cang tuh kan pura Hyang Api dong di Bangli dong ada pura Hyang Api. Tenang lah masih pura Hyang Api cuma macam nyi sih kan. Sing gitu nih nak Pura Dalem Agung tawang nyi, banjarnya jadi desa Hyang Api. Nyi apa tawang aja pernah iregog nyi. Eh, prajani nyi maro, maro. Aja. Maro balik cang karpet nyi panak iregog dasar nyi Sumendro. Eh, maksudnya macam-macam kan nyi, nyi depan umum nyi tancang. Ah, biasanya di depan ya cang orang, dan nyi kita ya cang. Ah. Dan regog ada nana kan apa mati regog. Habis kontroversi banget tuh dia, ya, di Sukantro. Eh, Sumendro, ini panak ikoper ya, yang dogeng. Ini koper, ini lah hadi mesti ada nih dompet. Ada nih Sumendro. Ada cang, nak gek virus, ada cang. Oh, gek virus, KTP nyi Wayan Sukantro. Eh, Sukantro tuh nanang cang, ada nanang cang ada Sukantro. Ada nanang cang ada Sukantro, cang sing Sukantro ada cang. Iya. Eh, I Wayan Regeg. Aja cang telu menyama Regeg, sik regog, sik mati, sik koyo di Amerika. Iya. Di Reagan ada nih. Tapi cang sik soto Sukantro. Adi ya. Kok mek cang? Mek nyi. Metut. Cara nyi ya Sumendro. Nyi macam-macam gek nyi. Menjelas-jelas KTP cang Ida Ayu Kiki Diah Saputri dipanggil Gek Kiki. Gek Kiki alias Sumendro. Panak ikoper, nyi uling Ubud, umi nyi seni nyi penabuh sing ngelah. Ya cang ngigel nyi WC sing ada cedok nyi bolong. Toleh nak dini di Bangli, jadi mang atau ngayah tuh ben jani nyi mang karpet ijo, selem, ungu, besek, lembak bekalung. Tuh, tuh agat nyi bemana tuh di tongos pepayas tuh wangi. Engke. Eh, sakti ini karpet adi Hyang Api. Engke. Menek gunung. Apa? Mendaki. Lah, nggak ada di jet sana kat tawang. Kopi tawang ini merek nih. Engke. RSJ, rumah sakit jiwa. Apa? Nyom. Jangan bisa gitu. Ampun, oke banget dikira terbentan, dikira tak bungut yang kayak geboh kayak bu. Eh, dikira belum bungut geboh niki. Ngalebas yang singa di bidra niki bawa, eh, Sukantro bungut geboh katanya bu. Oh, patuh potong ibu serecang. Tapi aja. Ini ada hijau. Sing, tapi aja-aja bu sentrat nih. Nih. Nih ibu nih patuh potong serecang. Nih. Sing, langsing ini patuh potong ibu tuh jak tukang kendang cocok. Tuh tawang ini tukang kendang pada misi TV jam 6 ini bidan tuh. Nih. Tuh sopo tuh jarwo. Sopo sini dulu, saut nang. Sabar ya bos. Aduh, ini ngelah. Sekali nak kita bangun tulis, ah? Bungut iki kena bangun menang. Sing geger, yang penting kan ganteng, eh. Aja, semua pegambar. Ngaji. Kan kalau nyi penabuh nyi pemuda nyi suka seminar kan gayanya bakat munyin serigala kan darah. Maksudnya? Awalnya munyin serigala pemuda nyi. Apa? Oh, lau. Né kan né dok kéné, alih nak generasi pemuda patut. Aja nih, jadi ngalih. Narkoba jauhang, seniman, seni budaya lestarikan di Panawang. Iya. Oh, makuah bungut. Iya, makuah bungut di depan umum, makuah bungut di depan umum. Cuma ini kita wek sebelah, ha. Kita wek sebelah. Ternyata teguh ngajinya. Tapi saya cuma kita wek permadani, janganlah. Nah, ini permadani kita beli di Turki harganya tuh. Iku dah. Senawang aku dia teko. Ini janganlah kan di Sumendro, nah. Nah, iki tuh, nah, ah. Sing keto, tan ketan go ngaji. Tapi madaging kéné. Teka pelengar nih. Oh, nggih. Ija nyi nang penonton kéné. Padahal. Oh. Iki becik-becik malingin nggih. Bibi tang ikan nak kéné pedampiak masih di Karangasem di Panawang. Kéngkén. Besok kalau narang satak apa tunggu nyanyi Panawang. Sing kéngkén dirai. Dan subakti semeton tawangi sesuun napak pertiwi, masolah. Solah. Ajan no. Ben ani ben ada ngigal cang milu nang. Pengudiang. Pang lunas Vario. Lung tiban sing ngigel lagi. Uyak gek corona. Apalagi cara WHO jani menyiarkan di Panawa. Kéngkén. Yé sing tawang nyi berita WHO to. Apa? Yé maca di sosial di FB nah. Yé, ternyata babi itu tidak mengandung kolesterol nyi Panawa. Maksudnya? Yé, babi itu tidak mengandung kolesterol, ternyata babi itu mengandung kucit. Lén malu. Maksud nyi ngomong to kéngkén. Kan biasanya pidan kan viral. Heeh. Babi itu mengandung kolesterol. Ternyata diselidiki oleh WHO dunia, ternyata babi itu tidak mengandung kolesterol. Ternyata babi itu mengandung kucit. Nyi lah karbit. Kéngkén. Sesek nah karbit nah. Pang kéngkén. Pang bangko polonye. Macam-macam deh nyi né. Ladies and gentlemen dan para pemulung, inilah pemilihan Putri Indonesia 2022. Aku wah bungut. Yé, cang, ini kan yang ubod nih. Nah, ini juara satu. Aduh, selisih, Gus. Kan, jemak, nanya sing jemak. Ah. Nah, coba, ah. Oh, ya, sini. Ayo, selisir, selisir. Selisir, beli, selisir. Ah, cenik selisir, nah. Jalan. Jangan di MC. Ah, ayo, Pak, dia nak belang-belang, Pak, sangsot namanya. Lah, nak kancut lu, Pak. Oh, belang. Eh, sedati nak gitu. Wéh, wah, wéh. Iya. Dramaku dia celak. Bapak, sedati niku nak lu, sedati nggih. Bapak ben pamane yang ngayah harus nawang etika, nawang estetika, nawang estetika, sing dadi kéné. Sini. Oh, ayo Bapak, ayo. Ayo saya. Selisir, ya. Eh, mari-mari ya ke pura, bos, kaos kaki, Pak. Mau jalan, cus. Sini, Pak. Ah, ada benar. Iya, ayo, oke, bagus, Pak. Pak, sira pesiangnya, Pak, benar, Pak, orang. Oh, Pak Agus. Pak Agus, agak turun sedikit. Stop. Ladies and gentlemen dan para pemulung, inilah pemilihan Jegég Bagus dari Kabupaten Bangli diwakili oleh Bapak Agus, Gus, Gus, Gus. Sing, sing, itu, ya. Dan yang cewek diwakili oleh I Wayan Sumendra. Ada Luh Gék Kiki. Gék Kiki lahir tahun 1998. Dengan kecantikannya dan kepintarannya. Wah, ya, mi mai. Eh, kéngkén. Kan seneng, ah. Eh, nyi buang. Bapak senadi nak, eh. Néné, lopok né. Ah, kemenang lah Bapak nyok. Oh, yo nak MC. Ah, bengsap nak sedini nak, Pak. Eh, sedadi nak kata solék kan bayar, Pak. Nah, buang sana, Bapak. Ayo, ada lain. Benar, Pak Agus. Oyong ni, biola, ya anak muani. Ngajak lo tebang, ya, Pak. Bang Udiang, bang nomor HP. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar. Namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Gék Kiki pernah membintangi film, yaitu FFI, Festival Film Indonesia, yaitu di Jakarta, mendapatkan juara satu, yaitu Suster Ngesot Tiga. Dan membintangi iklan, yaitu di Australia, yaitu Bedak Kutu Anjing. Inilah Jegég Bagus, Gék Kiki, dan I Wayan Agus Selembadem. Ini orang ini Selembadem. Pak John ni, ni pilih ni. Tak negatif dia pikir ni. Pak John ni selam. Selam. Kulit ni selam. Nah, eh, putih. Kulit Pak putih mesra. Ah, Ratu Betara sira aja nguluk-nguluk, padahal apa kena mangku angku. Nah, bapak, kulit Pak sing putih, kulit bapak abu-abu metalik. Coba cingak, ah, kulit Pak, Pak timan Pak. Pak kan? Eh, ini. Ini apa nih? Ini lima apa umen suak nih? Aja. Suksma, Pak, nggih. Sana icén rabin Bapak Agus sih. Hah? Dia malah jegég. Pak Agus, Pak Agus. Pak Agus tuh mulai jak buang saja. Dia pada jegég-jegég akuin no. Kalau di ke muka cah seluk oh. Dori nak kalau di sepi-sepi ayo gitu nak. Oh. Langsung Pak Agus saja ngayah do. Ayo. Beli, joget beli. Ini tiang banting. Ngayah. Ngisiang alu, ngisiang alu, cari baki aja hilang Pak Agusnya.